Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe en su horario estelar. Allin tuta kachun. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna, allin tuta kachun llapachallaykichikta rimakuykullaykichik. Punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi kaqriki rimarininchik programallanchik chayaykamullanña riki a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Chaynaqa riki willakuykunaman apurawllaman yaykullasunchik. Kay willakuy chayarimun kay yunka lawmanta, kay Chungi lamarmanta, chaypitaqsi riki chofer wañukullanman kasqa carron ñitirullasqanrayku. Ari chayna willakuy chayamullan desde Chungi lamar wak lawmanta wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Cristian Ariquela Rimachi paytam riki carron ñitirusqa kay Pacllas Pallcas nisqan lawpi wak distrito Chungi lawpi wak lamar lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi astawanqa riki qaqatas ripurullasqa riki carrochalla y chay qaqa ripusqanpi ñitirullasqa riki. Chay pasakullarqa riki kunan kay achikyay pachapi wawqichallay panichallay. Según willakuyman hina camioneta Toyota Hilux nisqansi kanman kasqa placa rodaje BSL 879 nisqan chaypi illachallachkarqa maymi purinanta hinaspa riki chay qaqata ripurullan chaypitaq riki wañukullanman kasqa riki tayta Cristian Ariquela Rimachi. Ma rimari riki kay programallanchikpi qayna punchaw nirqaykichik wawqillaykuna pallaykuna haykapiraq uskurimapaq rantiykullanqaku chay kit de revocatoria nisqanta nichkarqayki porque ña tayta Rafael López Aliacapaqa rantirurqakuña riki chay kit de revocatoriata wawqillaykuna pallaykuna y chayta qayna punchaw qawarirqanchik riki kay kaypi kachkarqa donde está kit de revocatoria de este mamallay mama chinkarunchus chay tayta este kaychu kaymi kasqa qayna punchaw nichkarqanchik kaytawan ña hanachamchu apakullasqa rimachkarqanchik riki ña tayta Aliagapaqqa rantirusqakuña riki kit de revocatoria nisqanta qayna punchaw. Hina qayna punchawllataq kit de revocatoria nisqanta rantikullanku wawqillaykuna pallaykuna kay urachantaraq kay chaymantaña chay anfaseta qhawarisunchik. Rantikullanku kaqaya nin riki qayna punchaw ya se inicia fin del wayki nispa publicamuchkanku redes socialeskunapi kunan punchawmantaq chayllamantaña publicarimunku riki Fredepa, Frente de Defensa del Pueblo Ayacucho, chaysi riki rantikullanña kay kit de revocatoria kay waykipaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya está ya, ya está ya kit de revocatoria para el wayki, waykisito, waykisazo, waykisón. Kisón, kisón, es un wayki pues imaraqma kanqa. Kaypi kachkan lista wawqillaykuna, mana payllapaqchu rantikullankuqa. Kunan tutataq yachasunchik mayqin municipiokunapaq, mayqin distritokunapaqtaq rantikullanku chay kit de revocatoria nisqanta. Chaykunata yacharinanchik wawqichallaykuna, panichallaykuna chay distritoykiqa o distritoypas ña sasachakuypin tarikullachkan. Por compra de kit de revocatoria nisqanta. Natinqa qayna punchaw. Qayna punchaw qallaykullanña chay kit de revocatoria. Ya. Igual pal waykipis, waykipapas rantirunkuña. Pit rantikun Fredepa. Piraqma mayraqma paykunami organizakurqaku. Rantisunchikmi nispa rikaw. Tapis Fredepa, Fredepita, Fredepaso. Y de paso, rimarisunchik wakiqkunapatapas. Ah, kaypi, a ver, nin riki kay oficina de ONPE chaypi riki 11 kit de revocatoria nisqanta rantikurun. Mamallay, mama, 11 autoridades región Ayacucho manta nisunchik provincias, distritos ukumanta ña chay kit de revocatorioyuqña kakullachkanku. Ah, pikuna, pikuna, maykuna, ah, kunan ñawinchasunchik riki chayta. A ver, qallaykusunchik. Alcalde Yoni Odón Reyes Anampa. Sutintachus kaypi. A ver, vamos a buscar a este alcalde fotonta qunqasqan maskayta. Sutichanta maskaykullasunchik. A ver, ¿quién es ese alcalde? Este es el alcalde o Otorongo, ¿no? Otorongo Reyes. Paychi Otorongo Reyes. Otorongo mata Otorongo ninkuchu. Este Otorongo está medio Otorongo. Sí, él es. Paymi kasqa, ahora sí. Ahí está. Primer alcalde en lista de revocatoria. Chay ñawinchasuncha, chay churaykusun fotochanta. Alcalde de Parinacochas, payqa. Hinaspataq alcalde regidor del distrito de Apongo Fajardo. Alcalde regidor del distrito. Kaypiqa, o sea, Parinacochaspiqa rantiykunku alcalde provincial Parinacochasllapaq, provincia kasqa. Mientras Cangallupaqñataq alcalde regidores. No, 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 pa Cangallo, pa Fajardo, pa Fajardo, pantachkan huklawta ñawachkasani. Pa provincia de Fajardo, distrito de Apongo. Apongo, mallay, mama ima distritokunanchik kay kakunpas. Apongo, distrito, alcalde, imam chay bullapas, celularpas, mamallay, mama. Yanqapas yanqa bullakuyta qallakuyku celularpas. Necesitaptiykiqa celularpas rimarinchu. Apongo alcalde, a ver, ¿quién es el alcalde Apongo? Ah, debe ser el Apongo. Aquí está el flamante de alcalde de Apongo. Oh. Imagen fotuta churaykusunchik. Kayta churaykusunchik, aunque manan notakunchu. Ay, no, no importa, no importa. Chayta alcalde Apongo, no se nota. 100 días de gestión nisqan foto tomanchik. A ver, hatimuchkan pitaq, a ver, pitaq hatimuchkan. Ah, alcalde Apongo ya está ya. Alcalde de, y regidores del distrito de Totos. Ah, Totospas. Aripuy. Alcalde llapa regidornintin nispa. Ah, nichkan wawqillaykuna panillaykuna. Ah, alcalde de Totos. Aquí está Totos. Ah, ¿cuál de las fotitos ponemos? Ah? Radio Wayra Huancasancos, no sé cuál de su foto del taita alcalde. Chingaron alcalde. A ver, continuamos, continuamos. Totos pinkachkanchao. Ah, después, alcalde y regidores del distrito de Alcamenca, provincia Fajardo. Alcamenca. Ah, Alcamenca, alcaldepas listapi kachkan. Ah, ripuy, ripuy nichkanku regidornintinta. Imaynanpitaq chayta nichkanmanku tapuchaykunachusmi llaqta runata chay kit de revocatoria rantiqkunata rikaw. Porque imaynanpa, a ver, alcaldes o regidores que se vayan a su casa ninqakuqa. Ah, kaypi nichkanchik del tayta alcalde de la, del distrito de Fajardo, no, distrito de Alcamenca de provincia de Fajardo. Ajá. Tenemos ya un alcalde provincial, tenemos alcalde de, y regidores de Apongo, alcalde regidores de Totos, alcalde de regidores de Alcamenca. Ya, continuamos. Alcalde y regidores del distrito de Colca de Fajardo. Mamallay mama Fajardomantaqa kunan kaywanqa iskayñachus. Alcalde regidores de Alcamenca, provincia Fajardo. Fajardinos imam pasakuchkan. Chayna vacancia ruwanaykichikpaqchu o revocato ruwanaykichikpaqchu alcalde churarunkichik. Imaynam chay icha alcaldechu pantarachisunkichik akllarachikulla. Ah, ahí está este sí es. Ah, no, hukram kay Fajardo, Fajardo. Imam pasakuchkan alcalde de provincia Fajardo. Alcalde regidor del distrito de Colca, provincia Fajardo. Ya son tres alcaldes fajardinos en la lista. Más kachkan uranmanja. Ah, después chaymanta kachkan, a ver, chaymanta kachkan, alcalde de Mamallay, Mama. Ah, paypa churaykusunchik fotochanta. ¿Qué está pasando con el Otorongo? Ah? Imam pasakun kay tayta Otorongowan. Ulises Felipe Guamán Flores paytapas nichkanku ripuy nispa kay kit de revocatoria nisqan rantiykusqankuwan. Del distrito de Carmen Alto, provincia Huamanga, Huamangamantan chay. Ahí está pues un alcalde más de la provincia de Huamanga. Sigue, así que sigue kit de revocatoria. Atención, atención, atención. Manam kay cochicho retrocedechkan astawanqa. A ver, ¿cuántos oyentes tenemos? Ah, 12, 12, 12, 12. Perfecto. Ah, Faustino Flores Meneses, alcalde del distrito de Vinchos, también está en la lista de los que van a ser revocados. Manam ñuqachu chayta promovichkani kay revocatoriata, ñawinchayllam ñawinchachkani ya. Ahorita vamos a poner su foto. Pues. Ah, nichkanchik kaypa, kaypi riqsisqakuna, ahí está Ulises, alcalde de Carmen Alto, provincia Huamanga, dos kit, iskay kitaraq rantiykunku kay Ulisespaqa. Hay dos comandos de ima ninkun kayta, de revocatoria nisunchik, aw? Dos comandos de revocatoria contra Ulises Mallay, mama imam chay. Ah, ¿qué está pasando con Ulises? A ver, alcalde Faustino Flores Meneses, alcalde distrital de Vinchos, provincia de Huamanga. Chay listapi kachkan sutin churaykunchik. A ver, sigue sunchik, sigue sunchik, sigue sunchik. A ver. Continúa. Alcalde provincial y regidores de la provincia de Lucanas. Mallay, mama, alcalde provincial, iskay alcalde provincial kunaña, listapi kachkan. Ah, de Parinacochas y Lucanas, wakiqkuna distritokunalla. Ah, alcalde de Lucanas, alcalde y regidores, llapan ripuchun nichkan paykunata. ¿Quién estará a propósito comprando kit de revocatoria para nuestro distrito de Vinchos? Pitaq rantichaykullaq chayta qatipaykuna kachkan. No, ahorita vamos a qatipar, no te preocupes, wawqichalay. Ahora continuamos, continuamos. Alcalde regidores del distrito de Uchurajay, provincia Huanta. Uchurajay, justo paqarinta rikullayta munachkarqani Huanta llaqtapi. Huantankichu, huantallasaqmi dulce naranjitaschallay nispa takiwanmi kunan kachkan. Huantasaqchu imaynaya. Ah, queríamos ir a Huanta, pues, al encuentro de estudiantes. Ah, permiso taña mana riki. Ah, ima niswanmi, mana, no sé, pues, no sé, estamos indecisos todavía. Mana tukuy tutachu pinsana kanqa. Ah, tukuy tuta pinsana kanqa. Chayqa riki llamkachaqtachu paschakusunchik. Alcalde, regidores del distrito Uchurajay, provincia Huanta. Ya, chaykuna wawqillaykuna pallaykuna kachkasqa listapi. Ah, 25% de total de votos emitidos nisqansi riki kanan. Wawqillaykuna pallaykuna. Chay promotor de cada revocatoria rindinanku cuentata. Pikuna maykunam y haykatam gastarullan chay campaña por la revocatoria nisqanpi. Ahora vamos a ir a mi lista privado. Chaypi, a ver, qawachaykusaq. A ver, vamos a chequear bien chequeadito. A ver, imaynataq kay lista, a ver. Kachkanmi listanchik riki kaypi qawanapaq. A ver. Ahora dice aquí, ¿no? Arequipa, a ver, Ayacucho, Rey de con Rey Anampa, alcalde provincial, Parinacochas, manam ninchu pi revocatoria rantisqanpas, manam nisqachu chay. A ver, vamos a continuar. Aquí dice Ayacucho también. Armando Clares, Cusi, Esther, Consuelo, Chipana, Flores, todos alcalde distrital e regidores de Apongo. Allá Armando Clares Cusi, paymi kasqa alcalde rikaw del distrito de Apongo. Apongo, Apongo, a ver, Arequipa, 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 Huánuco, Puno, aquí está Ayacucho. Ayacucho, revocatoria de autoridades, qayna punchaw rantikunku para Wilson Retamoso Galvez, Constantino Vilca Oturi, Gregoria López Sur Burco, Marcial Tanta Vilca, Eugenia Tame Cáceres, Felber Chanco Vilca, todos alcalde y regidores. Posiblemente kay tayta Wilson Retamoso Galvez, alcalde de Totos, actual alcalde de Cangallo. A ver, siguiente. Ayacucho, nichkanta, a ver, kaypi qawachkani, kit revocatoria. Sutintam pikunam chay rantikun chay kit revocatoria chayta munarqani, pero manam chayta qawachiwanchu kaypi. A ver, Glicerio, Huamaní, Berrocal Pérez, Soner, Huamán Quispe, Silvia Roa Paucar, Eldir Campos Barrientos, Luisa Pizarro Vázquez, Freddy Campos de la Cruz, son alcalde distrital y regidores del distrito Alcamenca del provincia Fajardo, Ayacucho. Aquí hay otro también, aquí hay otro también, Ayacucho dice. Álvaro Mendoza Alca, Elsa Pablo Flores, Claudio Cahuana, Anchaywa Nancy Flores Palomino, Carlos Gutiérrez Mendoza, alcalde distrital y regidores del distrito de Colca, Víctor Fajardo, provincia de Víctor Fajardo. Ahí está. A ver, vamos a pasar al otro también. Continuamos. Son sumaq chataya. A ver, Ayacucho, mamalla, mama kay sutiqa achkalla revocatoria de autoridades. A Wilfredo Oscorima Núñez, Tania Tarsila Sosa, Héctor Alberto Cárdenas Castro, Wilmer John Alarcón Alacote, Leoncio Reyes Benítez, Flor Nilda Cornejo Algoner, Teófilo Cuba Condori, Maritza Cayampe Espilco, Julio Ernesto Valdés Cárdenas, Luz Amanda Valdés Romaní, Arlán Vila Espinosa, Cristian Ronaldo Sosa Lizarbe, César Augusto Roa Alca, Yojón Edward Huachaca Amau, Yulisa Yumira Paitán Tevez, Juan Ronnie Meléndez Valencia, Cristian Rafael Palomino Cárdenas, Vidal Palomino Cárdenas, todos. Gobernador, vicegobernadores y consejeros. Llapachallanpaqmi rantirusqaku wawqillaku manam tayta Oscorimallapaqchu. Ahí está también tayta Teófilo Cuba Condori, justo paymanta rimaspa pay nichkarqa. No es necesario, manam ñuqaqa firmasaqchu chaytaqa, pero está en la lista de revocatoria, pues, wawqicha. Imaynam kikillaykipaq firmakunkiqa, eso sería, mister imayninkunika, eso sería contraproducente, ¿au? Iman kinkillaykipaq contraykipaq firmarukunman amiki. Ñuqa pensarani Wilfredo Oscorimallapaq chay kit de revocatoria rantisqankuta. Pim kayta rantiykun ña yachanchik. Chay kayta Jesusqa yachanchik pim rantisqanta. Fredepam rantiykulla. Fredepa, ¿eh? Frente Defensa del Pueblo Ayacucho. A ver, continuamos, continuamos por aquí. Vamos a encontrar a ver a nuestros huayquicitos de nuestros distritos. El otro es 10-153, el otro 10-183. Iskay revocatoria kachkan tayta Felipe Ulises, Ulises Felipe Huamán Flores. Sutintapas tikrachkaniñataq tayta kupata. Y manachik allintachu rurachkan chaychik hasta iskay kit de revocatoria. A ver, expediente. En el puesto 50, 50, mamá, mamá, aquí tenemos a nivel nacional 50, sigue la lista. Casi 57 hina qayna punchawlla rantikullanku kit de revocatoriata, mallay, mama. Aquí dice, a ver, número orden 60 03 06 2024, junio, expediente 10 234. Revocatoria de autoridades, Faustino Flores Meneses, alcalde distrital Vinchos Huamanga. Kaypiqa nichkan alcaldellata nispa, riki, hinaptinqa regidorkunacha alli allinta llamkachkan, aw. Chaynampachu chay, chaynampachu intindina imaynataq chay. A ver, chaymi chay revocatoria rantiqkunawan parlana kaytaqa, riki, aw. Paykuna imaynanpis chaynampallata rantiykusqaku, riki. A ver, continuamos, continuamos. Expediente 51 10 255, revocador de autoridades, John Atoxa Morales, Alejandro Yayuyo Parra, Patricia Galindo Toledo, Virgilio Montoya Quispe, Hedy Milagros Llamoja Alca, Cristian Miguel Trejo Marca, Kelly Yumira Trejo Marca, Kelly Yumira Flores, este es otro. Oh, Puchuri Geus Torres, Huamán, Alfredo Pariona Rivera, Rosario Pilar Portal Shuwin, Shiwin y Maynacha, apellido, a ver. Alcalde, regidores de provincia de Lucanas. Lucanas, seguramente alcalde chiquitayta John Atoxa Morales, aw. Paychik alcalde. Hatiqnin ñawichasqaykunañataq riki regidorkuna riki, aw. Continuamos a Ayacucho, Arequipa, Ayacucho, Arequipa, chayna kakusqaypiqa. A ver, otro expediente, expediente sutinwanña, aw. 10 2 73, revocatoria de autoridades contra Nicanor Curimanya Huaranca, Noemí Isabel Arón Espino, Ezequiel Dunasco Curo, Nancy Tomaylla Huanaco, Moisés García Bautista, Joel Huamaní Choque, alcalde distrital y regidores de Uchuraccay-Huanta, Ayacucho. Tayta Nicanor Curimanya Huaranca chiki alcalde riki, aw. A ver. Siguisunchik, siguisunchik, mamallay, mama, kaywan qaparuti uqurachiwanraq. Continuamos. Ayacucho, expediente 10 282. Revocatoria alcaldes, Johnny Coun Reyes Anampa, alcalde provincial de Parinacocha, ya kimsa alcalde provincia kunaña. A ver, continuamos aquí. Ayacucho, Armando Clares Cusi, Esther Consuelo Chipana Flores, alcalde distrital y regidores. Solamente kaypiqa primer regidor llataq. Distrito de Apongo, Fajardo. Chaymi kachkan wawqillaykuna para lista. Pero kaypi kachkan Arequipa, kachkan Apurímac, no sé, may llaqtakuna kakuchkanpis. Chaytaq ñawinchasunchik, Arequipeñokuna uyariwanchikchu, icha uyarichkankuchu. Esta es la lista wawqillaykuna palaykuna oficial. Y maypi qhawasqayta kaypi kachkan, chayta churachaykusun urachaman kaytataqma churarullani. Aquí está la lista, pues kaytam ñawinchachkani wiñarachispa machullay, machuta wiñarachini. Kaypim kachkan riki. Kaypim chaynata nichkan wawqillaykuna panillaykuna. Ya. Kay lista machullay machu kaychapi kachkan anchaymi riki este gobernador regional, hay vicegobernador y consejeros. Llaqta o Frente Defensa nisun mana llaqtachu. Frente Defensa nichkan gobernador regional, vicegobernadora y llapa consejeros ripuchunku nispa. Chaynata nichkan kay. Chayna niqta ñawinchaykullanchik. Ahora, ¿qué pasará? ¿Qué pasará? Nispa takichaykusunchik rikaw, ¿qué pasará? ¿Qué pasará? Nichucha. Manam takiyta yachanichu pampachallawaychik, pero munapakunitaqma takiyta. Ahí está. Marcha contra Oscorima. Anfasep paykunapas marchachkanku tayta Oscorimapa contranpaq. Imaynanpi mana riki qullqi kanchu kay santuario de la memoria nisqan tukupachinankupaq. Chaymantaña rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Mil disculpas pachicha nishuta rimaptiqa kunkatatam kuchurun. Asociación Nacional de Secuestrados, Detenidos, Desaparecidos del Perú, ANFASEP, más riqsisqa como ANFASEP. Paykuna mañakuchkanku tayta Oscorimata tukuchipuwayku chay Santuario de la Memoria nisqanta wak Oyadapi kay aeropuerto waklaw qipanpi cuartel waklaw qipanpi. Chayriki qallarirqa punta ripuq tayta Rua Carvajalwanraq chayta riki kay qayna watapas siguichirqa kunan watapas siguichirqa y mana avance kachkanchu. Hinaptin riki ANFASEPqa achkalla achkam kanku riki hinaspa paykuna movilizakuykunku manan kikin Oscorima chaskinchu pero ichaqa gerente general chayllam único riki pero ichaqa pakakurunku. ANFASEPmanqa rikurinchu no sé mayqinmancha rikurichaykuspapas nirqa riki no se preocupen nispa chayta Wacoto riki kunan Wacotopas pakarukun. Wacoto Wejotochu kanpas. Wejoto mamallay mama Wejoto sutiyuqmi karun Wacotopas. Oscorima, ¿qué tal Oscorima? Gerententin pakarukun ninmiki kunan chay protestata ruraykullanku ANFASEP riki. Ama obra ruwachinanpaq chiki chay pakarukunku riki ya chay dejasunchik para que imapaqta chay santuario sirviwasun nispa chiki mana chaynachu astawanqa sirvikun kay santuario riki wawqillaykuna panillaykuna yuyarinapaq chay sasachakuy punchawpi 1980 2000 watapi riki chaypi yuyarinapaq. Chaynataq riki wawqillaykuna panillaykuna yachasqanchik hina kay waykisito waykichawan waykichawan wayki ninmi kay mama Boluarte tayta Oscorimata chaymi nin waykisito. Waykisitoqa riki kay mama Boluartewanqa allin negociomansi yaykusqa riki. Mana riki qullqillatachu apamurqa kay región Ayacuchopaq. Astawanqa chaqaya ninku kay waykiqa waykipaqa nisunchik mejor ayllunkunapas allin llamkaymansi riki yaykuchaykullasqaku. Incluso licitación ayllunkuna ayllunkuna entonces mana riki chayqa negocioqa kay Ayacuchoman qullqi apamuyllachu kasqaqa astawanqa ayllukunatapas churaykullanmansi riki kasqa llamkananpaq riki estadowan llamkananpaq principalmente kay Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social nisqanwan. Kaypiqa wawqillaykuna pallaykuna kay quejakunaqa chiqapchasqa kachkan documentokuna, kachkan papelkuna, kachkan testigos willakuchkanku imam kaqta mana tayta Pedro Castillowan hinachu paywan misuqa ninmi ninmi mana ima pruebatapas presentakuchu. Kaynas kasqa waknas kasqa suwakusqas corruptos kasqa nispa ninmi ninmillawan. Pero kaqaya qhawanillapaq kayta los Rolex wawqillaykuna pallaykuna tayta Oscorimawanqa. Chaqa chay contratoskuna kachkan y chay qhawarinapaqqa. Kikin Boluarte nin waykiymi prestawara kay Rolextaqa nispa. Kikinku rimasqallanku pruebakuna wawqillaykuna. Mana hukchu nin prestanmansi kasqa, qunmansi kasqa, ninkum qusqas, mana chayqa kanchu kikinkupa siminkuwan declarakusqa kaykunaqa wawqillaykuna panaykuna. Chayna riki. Seguimos, seguimos, mari, mari, wawqillaykuna panaykuna kay programallanchikpi. Rimariyninchik informativo. Kay tayta Nicanor Boluarte manaraq uchku wasiman aparachikuchkaspa porque watucharunkumika paysi riki ofrecinman kasqa chay prefecto de Lambayequepi kaqta, mejor dicho, ofrecisqa prefecturata Lambayequepi, qam cargoyki kanqa kaypi munaychakunki, vas a ser representante del gobierno, pero ichaqa ama ya chay protestakuna kananta dejankichu. Ama protestakuna kanqachu, hay que neutralizar las protestas. Hasta chaypis premioyuq kasqa rikaw, como caso de tayta Waykipis, Waykipa riki protestaqkunap contranpimi karqa. Según testimonio de Dustin Cuello, payriki testimoniakun ex candidato a la alcaldía de provincia Lambayeque. Kaypi nichkan kikin siminwan, Dustin Cuello, ex candidato, mana cualquier runachu. Paymansi riki Nicanor Boluarte asuykusqa, porque payriki kan miembro de organización política, hinaspas nisqa riki wiraqocha, ama protestaychikchu, chay protestay munaqkunatapas ama charuychik, yanqa charuychik, hinatin qusqayki cargo de sub o cargo de prefectura, ni mana subprefectura, cargo de prefecto de Lambayeque. Chaynapi chay qampa runaykikunawan gobernakunki como como prefecto. Subprefectokunatapas runaykikuna churaykunki, ahí está pues, ahí está, chambeamos con este gobierno, con mi wayki Boluarte nispa, Nicanor Boluartepas ofrecesqa kay tayta Dustin Cuelloman, hina pay declarakuchkan chaytaqa. Pay kikinman nichkan. Manam kaypiqa ninmi ninmichu, kikin rimachkan. Kikin rimaptin creesunchik aw. Manamiki kaypiqa. Bueno, amaña computacionachu kaypi kaypi kaynanpata nichkan rikaw. Hinaspataq nichkan chay protestakunaya chinkachun. Astawanqa kay 24 de febrero 2023 chaytam kikin puni qamunqa. Y chaypaq riki qawachaykusunki, nombrachaykusunki como prefecto de Lambayeque. Chaysi riki huñunakusqaku Hotel Solec nisqanpirqa, Hotel Solec Business suqta punchaw chay pasasqallanmanta Coello chaskirqa, chayñataq partidon chaskirqa, y chayñataq hasta pasajekunatapas pagasqakuraq kay mama Boluarteman yanapanankupaq ama protestakuna kananpaq. A Coello nichkan, afiliado al partido político Acción Popular. Elección de 2018 pay postularqa como alcalde provincial de Lambayeque por el movimiento regional Primero Lambayeque. Pero ichaqa mana ganayta atirqachu riki. Ima faltador, qullqichik campaña faltador rikaw. Boluarteman qari como pay karqa chay movilizacionkunata rurachirqa. Tiene que rantirqaku chaynachik lliw rantiparurqaku llapa chay jefekunata riki chay vacancia, vacancia otaq Dina renuncia, cierre congreso chay a los reservistas, reservistakunapas huknin huknin rikurirqaku jefe tukuspanku qullqita chaskikurqaku entre 200, 500 y 1 millón ninkumiki. Mochilakunachik cada uno quykasqa, ay mochilaykichik nispa chay ukupis qullqi kasqa. Kichaykuptinkuqa hinatin huknin oye ñuqapaqqa 200 lla, qampaqqa 500 kasqa. Chayna. niqkuna rikurimurqa, rimaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Chay protestaqkunata kay 2023 pi rantirqaku. Y mana rantichikuy munaqtañataq como kay mama Rocío de Frente Defensa Ayacucho, pay hinakunatañataq denunciaspanku riki uchku wasiman apaykurqaku mana rantichikuy munasqankurayku. Mana rantichikuy munaqkunataya chayta rurarqaku. Mientras rantichikuqmanñataq, ahí está, pues, toma tu carguito de prefectura, toma tu carguito de subprefectura, toma este proyectito, toma waykisito Oscorima, toma un par de milloncitos para tus obritas, toma waykisito Oscorima a tus familiares, ¿qué contratita quieren? Aquí están las contratitas. Ahí está. Chayna karqa wawqillaykuna, panichallaykuna. Chay protesta punchawpipas. Chaymantam riki investigaykurqa kay EFICORP nisqan. Chay EFICORta riki kay Castillo investiganankupaq formarurqaku rikaw. Tinriki chay EFICOR investigarqa Nicanor Boluarteta justo kaykunata ya kay rimasqanchikta. Kay cargokuna rantinakusqankuta, regalanakusqankuta, chaykunata investigarqa kay equipo especial de EFICOR de la policía. Pero imataq pasarukun? Mama Boluarte chayta yacharurqa. Mama Baritawan riki chayta parlachkarqaku, Baritata riki mama Barita, Marita Barreto, Barreta nichkani ñuqa. Paytapas hurqurullanku riki, fiscalman hurquchun mamaña investigación kananpaq. Ya, equipo especial EFICOR, ya fuera. Cortasqa kachun natin riki. Primero hurqururqaku chay tayta Harvey Colcharuta rikaw, jefenkuta, chayta payta hurqurunku rikaw. Chaymantaq wichqarapunku. Y pitaq wichqarurqa? Mama Boluartepa kamachikuyninwansi wichqasqaku imaynanpi turinta investigayta qallaykuptinku. Tinqa kay gobiernopi tiyakuchkan una mafia wawqillaykuna, mafia. Chaymi nichkan riki pasaq jefe de ONPE. Pay imanintaq kay hamuq eleccionpiqa kanqa entre crimen organizado, mafia organizada y mana organizasqakuna. Piraq ganarunqa kay eleccionpi nispan pay rimakacharqa kay 2026 ta hawarispan. Ahí está Mama Boluarte y su crimen organizado, turin, kikin, ministronkuna, cómplice wawqillaykuna palaykuna. Chay tayta Villenatapas, Villenapas rika como fiscal de la nación denunciarullan kunan paytañataq hurquyta munachkanku. Ripuy ripuy nichkankuña, ya chaypaq riki taqwichakuchkankuña. Imaynanpi simplemente por haber denunciado. Chay EFICOR nisqan imaynanpi wichqarunku kay mama Boluarte, chay turin Nicanor Boluarte investigasqallankupi. Y chay tayta fiscal Villenata imaynanpi harquyta munachkanku investigasqanmanta, denunciasqanmanta. Pero ima nichkantaq kay fiscal Jorge Chávez Cotrina, porque kunanqa nichkan warmikunatam kay fiscalkuna ariki denunciachkan, eso ya se llama ya ima sutiwan nichkarqakupas. Warmikunata, warmikuna ya paykuna victimizakuchkankuña warmikuna. Pero fiscal Jorge Chávez imanintaq Congresom tapachkan, harkachkan, atrasachkan. Mistirimaypi, el Congreso está obstaculizando la lucha contra el crimen organizado. Congreso pone crimen organizado. Fujimorismo, crimen organizado. Boluarte, ayllunkuna, crimen organizado. Nicanor Boluarte, llapa con cómplicenkuna, crimen organizado. Rafael López Aliaga y su crimen organizado. Lliw todo crimen organizado. Manaña partido político kanñachu. Todos son crimen organizado. Mana chayllachu, astawan kay crimen organizadoqa disimulawlla riki aprobakuykunku elección de Cámara de Diputados Senadores nisqanta. Chaypanmi aschata yapachaykusunchik nispanku Aw. Ña aprobarunkuña hinaspaqa yapasunchikmi 237ninman, ah. Imatataq chay suwakuna ruranqa chay 200nintin. Congreso kanan, consiste simplemente ya por pueblo, dos representantes, un senador, un diputado y su accesitario nada más. Sapa llaqtamanta. Haykam kachkanchik a nivel nacional, 25 kay provincia constitución kanal, 25 provincias ya Limaman hinata riki tawachata regalaykusunchik. Ya, 25 por 2 son 50, más 4, 54 congresistas suficiente ñuqamantaqa. Suficiente chaychalla ñuqamantaqa wawqillaykuna, pero kay crimen organizado del fujimorismo, Fuerza Popular, APP, Marta Moyano, paykuna kay aprobayta munachkanku achkallay achka yaykunankupaq. Mana chayllatachu aprobakuykunku, astawanqa reelecciontapas kikillanku chay llapanpi muyurinankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Kuti kutirispa chayllapi tiyakunankupaq. El Congreso es mafia wawqillaykuna, crimen organizado. Fujimorismo es un crimen organizado. Denunciamaychik, imata ruwamaychik, pero chaynama. Manam ñuqachu nini. Autoridadkunam riman, ñuqa chayllatam repetini. Sasachakuy kachkan wawqillaykuna, kaykuna dejachasunchikña, Ayacucho llaqtanchikmantaña rimachasunchik. Ya, sasachakuy kachkan kay Juegos Bolivarianos nisqan apay, porque tarde qallaykunku ñuqa nirqani. De una vez taña qallarinmanku nispa, hinatin tarde qallaykunku, hinatinmi kunan Contraloría taqwichakurunña. Hinaspa avanceta tupuykun, si kaynata avanzachkanku, hinatin kayna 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 rinqa hinaptinqa chay Juegos Bolivarianos nisqanpaq chay obras tukunqa Juegos Bolivarianos tukuruptinña otaq tukuypaq kachkaptinña, chaypaqñas tukunqaku. Según Contraloría nisqa wawqillaykuna, chaywanqa chay Juegos Bolivarianos nisqanta atrasanqa nispa. Chaynata rimachkan. Contraloría mana hukaqnin periodistachu, simisapachu, nada, sino Contraloría. Hinas chiqapta qawaykun, hinaspa nichkaniki, legadota nichkaña, señor legado. Obraykiqa manam tukunqachu chay Juegos Bolivarianos manam tukunqachu nispa. Tinsi kunanqa legado nichkan riki, manam preocupakunachu chaymantaqa. Tuta punchawmi llamkanqaku hinaspam rato tukuchaykunqaku nispa. Pero ¿qué pasa con Esperanza? A mama Esperanza, jefa y patrona de Tayta Huayqui Oscorima. Mana avanzachichkanchu. Ok, mama Esperanza Rojas. Chay obrata, chay obratamiki hapikuykun gracias a Oscorima. Hinaspañataq kunan allimanta ruwakuchkan, munaspa mana munaspa. Avanzachkan allichamanta durachikuspanku. Y chaynallaqa manas haypanqachu kay Juegos Bolivarianos nisqanman. Hinaptinqa imapaqñataq chay obraqa servikunqa Juegos Bolivarianos tukuruptinñaqa. Chaypaq entregaptinqa, porque puntanta semanallapas faltachkaptin, porque pintanakunamiki ña entregasqaña kayta deben chay obrakuna, tanto residencia, comedor estudiantil o comedor mana estudiantil sino bolivariano y chaynata chay estadio chaykunapas. En vez de peleakunantaqa chay tanqamanku rika kunan Oscorima chinkarun antes. Tayta Juan Carlos Arangollapi igual Esperanzam quykunku chay obrata. Avanzanchu nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay obra nichkan riki evaluado en 42 millones de Juegos Bolivarianos 2024. Chay residencia comedor universitario en la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga. Villa Bolivariana chayta ruwachkanku riki kay Juegos Bolivarianos hamusqanrayku. Y mana avance kakullachkanchu. Atenqa hasta 2000, a ver, mana, 31 de octubre chaykama imaynaya kanqa, porque tukunansi kay obra noviembrellapi, octubrepi wichqanan. Pero kunan avanzachkan hinaptinqa haykapikamas haykapiñas tukunqa 28 de noviembre al 8 de diciembre. Ah, qué tal desgracia. Oh, no tenga imapaqmi servikunqa. Ah, legado, legado, qampuna makikichikta. Chay mama Esperanzapa empresanta niykuychik ya. Tukunayki hasta tal fecha. Si no pagas multa, no te vamos a pagar nispapas niykuychik ya. Aunque pimanña, papamanña quejakamuptikipas pagachisaykichu nispa niykuychik. Tukurunki hinaptinmi hasta te vamos a dar bono nispakunaraq niykuychik, rato tukurunqaku. Ah. Sasachakuy kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Sasachakuy kachkan. Juez bolivariano ruwarukunqachu imaynay pima yachan. Imataq kay pasarukunqa? A ver, vamos a corregir. Ah, allá. Chay nichkanchik wawqillaykuna. Juegos Bolivarianos. Oh, oh, apakurunqachu imaynaya. Ah, qhawarichkasunchik chaykunata. Contraloriapas qhawayllapas qhawarichkanman allinmi chaynakunata munanchik qhawarisiwananchikta. Contraloriata manam quejakunichu astawanqa nini allinmi chay obrakuna imakuna qhawaypi está bien. Chaynapi pipas maypas derechakunapaq. Ah, ñuqallaytapas Contraloriaqa kay lawni wak lawnita taqwichakurullawan ya oficina ay todo. Ñuqa nini allinmi allinmi cumplimos nomás con lo que dice Contraloría. Ah, imachakunapipas. Está bien, de mi parte. Chay supervisión, chaykuna. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq, a ver kay sasachakuytañataq ñawinchaykusunchik. Limapi wak ati Vitarripis wawqillaykuna pallaykuna nina rawray karullan riki. Chayta qhawarisunchik kunan tutapi. Nina rawray karullan hinaptin wawqillaykuna pallaykuna imam pasarukun chaypi ah chaqayaq horno hinaña nina rawrakullasqa. Ah, chaynata riki nin, a ver, vamos a ver si un poquito, ahí está creo. Ahí está, sí, qhawarisunchik chaypi kaqaya. Nina rawray wawqillaykuna pallaykuna. Carrokuna, busco imakuna, chuak señor divino kachaswa, divino señor nisqa. Rupakuchkan. Llapa ukumpi imakunas wak rupakuchkan, yaqa yanta hinaña. Kachkan wakpi camión, kachkan imachakuna kachkan, hasta maquinarias, ah. Hasta maquinariakunapas ukupi kachkan. Avenidas Mariscal Santo Domingo Nieto, urbanización Los Sauces, Ate nisqanpi ruparukun. Taller de mecánica nisqanchu kaypi? Sí, taller de mecánica. Ah, mamallay, mama taytachallay, tayta. Ah, chayna sasachakuy kachkan wawqillaykuna o karqa nisunchik mana kachkanchu karqa riki. Ah, Lima llaqtapi, ahí está, nuevamente. Incendio. Rupakuchkan carromiki wak suma sumaqta yaqa yanta hinaña. Kay chakrallapi yantata kay kunyaykun hinaptin ninaqa rupakun chamisu hinaña. Ahí está, chamisu hinaña. Ah, waqay wak camión kachkan, iskay carrochakuna divino señor kachkan. Ratito nomás, nuestros amigos nos han mandado este de revocatoria. Ah, ahí está, vamos a colocar, coloca chaykusunchik, ahí está. Se le viene la revocatoria en jornada pública aykamun, llapachallanta kaypi ñawinchaykuspa. Ñapacha ñawinchayku, ahí está. A ver, pikunataq kachkan kaypi ñawinchasqa. Ahí está, Wilfredo Oscorimo, Ulises, Yoni, Nicanor, Odón, Armando Clares, Wilson, Retamoso, Glicerio Berrocal, Álvaro Mendoza, ta, Oscorima. May kaypiqa winchuta churasqakuchu. Qunqarukunkuchik. Ah, mana kaypiq kanchu. Bueno, son publicaciones del diario La Jornada. Bien, más rimari, más rimari, kay huknin rimarimantañataq yariki, aw. Madre Dios nisqanpiñataq wawqillaykuna pallaykuna, nina rawray mikurullan tawa aylluta chay wasipi yachaqkunata wawqichallay panchallay. Nina rawray karullasqariki wasichallanpi hinaptinsi riki manaña maymanpas ayqichallayta atillarqakuchu. Ari chay pasarukun riki kay asentamiento humano nisqanpi Chaypi riki tuta ruparullarqa hayninpa jueves 30 mayo punchawpiraq cortocircuito nisqanwan tinsi chay wasi lliwcha rupakurun. Chay ukupis tarikullanman karqa Percy Rojas y Basti Ramírez, paykuna puñuyachkarqaku Tania y Ia Olan, Lan Rojas paykunapa ladonpi riki. Y chayman chay nina rawray kaykullan hinaptin chaypi nina rawray tawanta mikukurullan wawqillaykuna pallaykuna ruparun. Más o menos 11:30 de la noche chay horata chay pasakurqa kay cuadra 2 Jirón Libertad, asentamiento humano Barrio Nuevo Madre Dios. Chayman bomberokunapas chayarqa hinaspa qallaykullarqa. Chaypitaqsi mana riki wawqillaykuna pallaykuna atirqakuchu bomberokuna riki chay aylluta yanapaykuyta porque ganarurqaña riki chay incendio chay nina rawray wawqillaykuna pallaykuna chayrayku. Únicos chay ayllumanta ayqin, único ayqin warmi wawallan o churillan mayor kaq. Chay mayor kaqsi riki ichaqa huklawpi tarikullachkasqa llamkapakuspanchu estudiaspanchu imaynaya huklawpi mana llaqtanpichu tarikullarqa. Chay huklawpi tarikusqanraykulla lluptirullan wawqillaykuna paykuna chay nina rawraymanta incluso nichkan chay mayor wawanqa mama Isabel Rojas, paysi riki warma Isabel Rojas, paysi riki estudiasqa kay estudios superiores nisqanta riki huklaw suyupi, huklaw regionpi, wawqillay panchallay. Chaynata riki chaynallataq tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, kunan punchaw chay hatun homenaje póstumo nisqanta ruraykullanku, mana chayllachu astawanqa ruraykullankutaq chay oficialización del imaninchikmi kayta de bicentenario de la batalla de Ayacucho chayta wawqillaykuna pallaykuna oficializaykunkuña kunan punchawmanta qallaykuspa. Chayna kachkan, chayna kakullachkan wawqichallay panichallay. Y chayna kasupi riki kunan kay Pampa de Quinoapi rurasqaku chay hatun homenaje nisqanta kay tayta Gran Mariscal Antonio José de Sucre. Pay riki chaypi chay punchawpi atiyninta rikuykullarqa, kallpanta quykullarqa chay independencia América Latina nisqan apakunanpaq riki Y chaysi kunan punchaw ruraykullanku chay arreglo floral nisqanta, porque payta nichkanku es un prócer de la independencia nispa. Pay riki llaqtanchikman apamurqa hawkayayta, Españamanta karinchakuyta, pero mana chaynachu wawqillaykuna. Chiqap rimaypiqa manam chaynachu ya. Astawan kay Sucreqa lliw rantikurwarqanchik chay Españakuna makin, hacendadokuna makinman. Porque tayta Basilio Auki independizanman karqa, hinaptinqa ichaqa riqsiswanchik karqa chiqap independencia nisqanta. Basilio Auquitaqa riki qipancharullankum riki hinaspanku kikinkupura mistipura chay capitulación de Ayacucho, no, chay falsa capitulación chaytapas firmakuykunku. Hinaspa Españamanmi pagapusunchik nisparaq. Independizaspaqa independizankiña manam pimanpas maymanpas pagankichu. Ima acuerdoñataq chayqa. Ay, también ha habido vende patria. Claro, homenajeta chiki ruraykullanku, homenaje póstumo al mariscal de Ayacucho, tayta José Antonio Sucre, kay Pampa de Quinoapi. Pero ha sido un vende patria también wawqillaykuna pallaykuna. Traicionarqa hinaspa riki llaqta runata entregaykuwarqanchik hacendadokunapa makinmanñataq. Mana llaqta runa chiqap chay independenciata riqsirqanchikchu. Chiqap independenciata piwanña riqsirullanchik, Velascowanña wawqillaykuna. Chayta mana qunqanaykichikchu. Gracias a Velasco allpanchik kapuwanchik, allpapi tiyachkanchik, llaqta kanchik, centro poblado kanchik, comunidad campesina kanchik. Gracias a Velasco, ya. Claro, karqachik puntankunata chay movimientos revolucionarios, independencistas chaykuna, pero Velascowanmi chay chiqapchasqa karqa. Ya, payta wañuchirqaku y chay chiqap independencia nisqan hayparusqanchiktamiki Fujimori leykunawan lliw kaqlla kutiykachipurqa. Chay concesión nisqan sutiwan hinas kunankamapas chay kachkan. Hasta yakunchikkunapas ña autoridadesqaña concesionasqa kananpaq, ña apunchikkunapas rantikusqaña concesionasqa kananpaq, mineriakuna yaykunanpaq igual concesionado. Lliw llaqta imankunapas concesionado wawqillaykuna panichallaykuna. Hinaspataq chaymanta tukunanchikpaqqa ña organizaciones de Tambo Grande, campesinos, productores paykuna ninku kaypi riki marchata ruraykullachkanku. Hinaspa ninku riki ñuqayku ña 22 wataña luchachkaniku chay empresas mineraskunapa contranpi. Paykunapa contranpi luchachkaniku 22 wata nichkanku, Consulta vecinal de minería de Manhattan, favor de la agricultura. Pueblo Tambo Grande. Paykuna ninriki campesinowanmi llaqta kawsan. Campesino mana tarpuptinqa llaqta chinkanman nispa. Aquí está Asociación Distrital de Mujeres de Tambo Grande. Aquí dice admita, riki, admita. Ay, achka asociacionkuna kaypi qawakuchkan. Ahí está. Más letrero kay ankay letrero kasqa. Letrero taraq wiñaykachisunchik. Chayna chiqap llaqta kuyaqkunaqa mana chay minería nisqankunata munanchu, pero nichkanchik runaqa chay pro minerokunaqa el Perú es un país minero, atrasachkanmi chay antiminerokuna, no wawqillaykuna pallaykuna. Chay minerokunaqa suwaywanmi suwakuspan apakunku llapa qurinchik qullqinchikta, imanchikkunatapas llaqtaman mana qunchu. Chaninta paganman pima mayma manam ninman. Ayllukuna chaninta chaskinman chay allpanmanta llapa chay quri qullqi qipikusqanwan. Astawanraq kusisqa apakuychik qipikuychik mas allpata. Kaqay quwachkankiku ninmankuraq kunanqa nada chay kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Manan chay kakullanchu. Chaynata tukupanapaq wawqichalay panchalay kunan punchawta riki Winchu llaqtanchikta watukuykullasqa kay tayta ministro de Produce riki aw. Kay kaypi kachkarqa ima manchaykullanipas. Publicación riki aw. Aschata chayta qhawarisunchik. A ver, tenemos unas publicaciones en página. Ahí está, Yoncito también estaba ahí. A ver, a ver, a ver si tenemos. Aquí está. A ver, a ver. Ahí está. Winchu llaqtanchikpi tarikullarqa ministro de Producción, ministro de Produce nispa Tiene más de 600 vistas. Kunan puncha, kunan puncha. Ni yacharqanipachu chayamunanta, de improviso grabaykunis porque En distrito de Vincho se encuentra ministro de Produce. Hinaspa riki kayna presentación kaykullarqa. Para el desarrollo de la acuicultura en el departamento de Ayacucho. Bien, bien, muchas gracias. Le damos una cálida bienvenida a las autoridades que hoy nos acompañan, al ministro de la Producción, al alcalde del distrito de Vinchos, de la promoción y fomento para el desarrollo de la acuicultura en el departamento de Ayacucho. Bien, bien. Ya, chaynallata cortachaykusunchik hinaspanchik imatas rimasqa chaytañataq qhawarisunchik rikaw. Ahí está la presentación Faustino oficial. Flores Meneses, por favor, para que damos un fuerte aplauso, por favor. Muchas gracias. Adelante. Muchísimas gracias. Ancha kuyasqa llaqta masillaykuna, hermanas y hermanos, amigas y amigos, sectores. También nuestro distrito de Vinchos ha sido bendecido. Kaypi nichkan kay Vinchosmi Huamangata mantiene, ari chiqaptapuni Vinchosmi Huamangata yakunwan mantienen rikaw, chay alto urqumanamanta riki wicha lliw huqariramunku nisunchik kay hatun Kuchukisera chay quchaman, chaymanta kay Huamangaman hamuchkan y lliw chay canalninkunata riki chay canales de derivación o ramificación, canales de este distribución ninchu achka sutikuna sutinchanku chayntakama riki achka llaqtakuna beneficiakuchkan riki wawqillakuna panikuna kay Vinchos yakuwan riki kay Cachi mayu o más riqsisqa como río Cachi o chay Vinchos mayu chaymanta huqarisqamiki kay yaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta riki nin ari kay imamantaq rirqa kay Vinchosman astawanqa rirqa riki chay gobiernomanta quchkan riki prestamokunata riki kaypi nin kay wiraqucha ministro. A ver si hablamos por aquí o no, mana llapantaqa ñawinchasunchu porque pasaronqa tiempo riki nin riki qullqita apamuchkaniku nispa. Casi 200.000 soles nisqanta qurqa riki mana regalarqachu sino qurqa como préstamo productores de trucha nisqanman riki. Kunan capacitacionpas apakurqa chay truchamanta chay chaypi aprovecharqaku riki chay qullqi aypuytapas pero pero de manera préstamo wawqillakuna préstamolla chayqa. Chaymi nichkan kaymantaqa yapamunqa riki medio millón yapatawan más prestakuy munaqkunapaq segunda tanda hasta tercer tandakamas kanqa riki hasta 1 millón chaynakamas qullqi chayamunqa truchirunchikkunapaq riki como préstamo mana chayqa regalochu. Aunque wakin entenderqa regalo nispa pero mana regalochu. Atinqa a ver chay truchirukunaman chay premio hina qusqanta qhawarisunchik, ahí está, vamos a escuchar. Un poco para también poner en contexto, ¿no? Este cheque es simbólico a nuestro amigo acá, Máximo, le estamos haciendo entrega de 20.000 soles, pero no es el 20.000 soles sí, en el dinero, ¿no? 20.000 soles con el alimento balanceado. O sea, nosotros compramos el alimento balanceado para tener la plena seguridad que esto va a ir en incremento de su actividad acuícola, ¿no? Entonces, estimado Máximo, felicitaciones. Máximo, primeros beneficiarios. Parte allinmi chay yanapakuy. Manam facillachu riki kayna prestamokuna hurquy, bancuyuqpas nisunki kayna wakna nispa riki requisitokunata, mana riki facilchu. Está bien, apoyo campesinunchikkunapaq kay criadores de piscicultura o trucha uywaqkunapaq kaptin allinmi wawqillaykuna pallaykuna, pero astawanqa niymantaq riki haykapitaq justicia kan, haykapitaq chay mama Boluarte renunciakullanqa chay willakuytawan apamullanwan riki. Ahí está, wak alimentos, wak llapa truchakunapaq. A ver, tenemos otro ganador del préstamo. Ahí está. De 15.000 chuspa kachkan. Bien, estamos haciendo la entrega del crédito por un monto de 15.000 soles al señor Félix Flores Sicha, ya para alimento balanceado, para que pueda promover su desarrollo de cultivo de trucha. ¿Ya? Y chayna karqa riki wawqillaykuna pallaykuna achka institucionkunaman regalaykullarqaku, ya está. Más premios warmikuna, más panchanchikuna riki como criadores de trucha chaskiykullarqaku kay préstamokunata. A ver, ahí tenemos también entrega, kaypi kachkan entrega de un documento rikao kay trucha uyway kanan riki sumaq uywasqa rikao mana hachayakuchu, mana chay aguas hervidas contaminados huk sutiyuqkuna kan rikao mana chaywanchu, no. Certificado, hasta certificacionnintapas quyku. Chaymi nichkanku riki trucha uywaqkuna kunanqa hasta atuntapas truchamanta fabricación nispas riki animakullachkanku. Vamos a ver la última, el último video. A ver, vamos a ver el último videito. Kaypi llapanata chaskirullankuña. Creo que es esta, a ver. No sé si es esta, un ratito, imachik pasakuchkanpas, ahora sí. Eso es. Este es relay, nomás creo, chayta qhawarunchikñam. Ah, ya, es todo, ¿no? Llapanñam chay. Wawqillaykuna pallaykuna ahí tukuchaykunchik con esto Yoncito Taco. Ari chayna yaykurqa visitanchik llaqta Chimua willaykuna paykuna, bueno, kay kankichaw gracias Johncito Taco. Grabachaykunapaq permitiykuwarqanki hasta aquí riki chay takiyta yuyarispa-chik kuti kutirispa riki takichikullasaq riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ripuchakusaq pasachakusaqña. No sé, imaraqcha quedarullan, a ver qué se ha quedado. Amo, mama, Keiko Fujimori. Mafia del Keiko Fujimori chay quedarusqa willakuypi. Bien, kunan ripuchakusaq pasachakusaq, estamos solamente por redes sociales, plataformas digitales, nisqantakamallaki. A ver, algún comentario, algo, algo, imatapas nimuchkankichik. Ah, Antonio Quispe Llamoja, hablas por gusto. Imatataq yanqa rimachkanchik wawqicha Antonio Quispe Llamoja. A ver, chayta manachu aclaraykamuwaq imatataq yanqa rimachkanchik. Bueno, hablas por gusto nichkanmiki, porque kaypiqa manam yanqakunataqa rimachkanchikchu. Astawanqa rimachkanchik imam publicasqakunata rikaw kaypiqa qhawarichkanchik wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna chayamusqankunata rikaw kaypiqa mana ni inventachkanchikchu nada. Ari chay na ñawinchay ima sutin chay revocatoria chayqa funcionanqachu imaynalla rantilla rantirunku chay chayllatam qhawachkanchikqa rantilla rantirunku. Ya, paykunañachik firmachinqa avanzanqa avanzanqa manapas. ¿Quién sabe eso? Paykuna yachan chay organizaqkuna rikaw presupuestonqa haykaya kachkan chay revocatoria ruwanankupaq chay nichkan rikaw Jurado Nacional de Eleccionespas chayta rendinqaku cuentata haykatas gastanqaku chaymantachik chay por gusto hablas nichkan. Porque mana ñuqachu chaytaqa promovichkani kaypiqa ñawinchaylla ñawinchachkanchik paykunapaqmi chay kit de revocatoria nisqanta rantiykunku nispalla. Bien, con esa aclaración nos vamos.